Terkait dengan ini, saya sebut sedikit tentang perkembangan mutakhir di Palestin yang sangat merunsingkan kita kerana belum ada petanda Israel akan menghentikan serangan. Dan kalau sudah lihat umpamanya semua persoalan dalam media dominan antarabangsa dengan pertanyaan apakah kamu mengutuk serangan Hamas pada 7 Oktober. Ya. Tetapi serangan yang 70 tahun itu tidak dikira masalah. Sebab itu dalam ucapan saya tegaskan, bila Rusia menakluki wilayah yang dianggap milik dia di Ukraine, itu dianggap suatu yang tidak bertamadun kerana merampas negeri atau milik orang lain. Bila Israel terus mengembangkan wilayah dia, tiap tahun, dan ada yang diberikan umpamanya alasan Hamas, di tebing barat itu tidak ada Hamas. Tetapi sudah 4,000 korban sebelum 7 Oktober. Jadi kita punya masalah. Mengapa dengan kecanggihan pemikiran, memikir soal nilai, soal agama, orang begitu sekali terheret dengan sentimen kebencian satu sama lain. Jadi belum ada usaha, kita telah menghubungi pemimpin dunia Arab dan Turki, malah Iran juga, untuk mengadakan perbincangan di kalangan kepala-kepala negara. Saya mulanya mengusulkan bahawa jangan hanya di kalangan pemimpin negara Islam, kerana Brazil, Ireland, Rusia, China itu punya pendekatan yang lebih lunak. Bolivia ya, dengan pendirian untuk mempertahankan hak kemanusiaan. Tetapi bila berbincang dengan pemimpin, belum ada konsensus untuk membawa negara-negara luar negara Islam. Jadi keputusan sekarang ini yang kita bincang dengan Muhammad bin Salman, Presiden Erdogan Turki, itu ialah untuk mengadakan dalam tempoh segera, mungkin dalam 1-2 hari ini ditetapkan beberapa tarikh yang boleh mempertemukan pemimpin negara Islam. Tapi itulah umpamanya keadaan ya. Yang positifnya apa? Belum pernah isu Gaza atau Palestin dibahas dengan cara terbuka di dunia barat seperti yang berlaku sekarang. Ya. Perhimpunan-perhimpunan atau unjuk rasa yang kita disebut sini tunjuk perasaan, saya sebut unjuk rasa. Itu besar sekali di dunia barat, Eropah dan barat. Kita menerima kunjungan dari beberapa negara. Malaysia ini dalam sejarah mutakhir ini tidak begitu sering dengan kunjungan pemimpin negara luar. Minggu lalu Martin Rutte, 2 minggu yang lalu Martin Rutte, Perdana Menteri Netherlands Belanda datang. Kita ada dari segi ekonomi masalah dengan kelapa sawit, TPM untuk Sri Fadilah. Saya tak tahu macam mana dia pukau guna Sarawak punya tu. Dia boleh pujuk untuk tanam pokok kelapa sawit yang sebenarnya ada kempen kuat di Eropah. Jadi memberi satu signal yang sangat positif. Dan bila dia jumpa saya sama tengah hari itu, dia agak senang dengan tindakan itu, tertarik dengan penjelasan. Mana kita tak boleh menyerah, terus, dan ada usaha untuk bergabung dengan Indonesia untuk menyatakan pendirian bersama. Tapi menyentuh juga soal Gaza. Saya dalam pertemuan Empat Mata itu tentu meluahkan, ya. Saya kata saudara mewakili pandangan yang lebih demokratik, lebih prihatin tentang masalah kemanusiaan. Janganlah umpamanya
memilih untuk prasangka bersatu kaum dan memilih itu kaum lain. So dia nak sokong Israel tu hak dia lah. Tetapi saya kata jangan kejam terhadap Palestin. Tapi satu perkara yang menarik yang dia beritahu saya ialah di peringkat awal perang, serangan Israel, mula dengan Hamas yang terbaru, itu 2/3 penduduk Belanda itu pro Israel. Ya. 2 minggu yang lalu, 2/3 telah cara terbuka menyatakan simpati dan sokongan kepada Palestin dan Gaza. Jadi kita sedaya upaya dalam perbincangan tertutup dengan sopan, sampaikan dengan baik. Dan saya minta dia sampaikan juga dengan pemimpin negara Eropah. Semalam Perdana Menteri Jepun, Fumio Kishida datang. Seperti kita tahu, dasar luar Jepun pelaburan dengan kita, ya, persahabatan dengan kita. Tapi dasar luar dia itu banyak ke barat, khususnya Amerika Syarikat. Mungkin kerana geopolitik dia di dekat dengan Korea Utara dan dengan China. Tapi dalam pertemuan itu, saya guna juga ruang 4 mata itu. Dia tak 4 dan 6, saya dapat terjemah seorang. Tapi masih lagi 4 mata. Itu saya kupas, saya kata kita tak ambil satu sikap yang keras. Saya tidak juga mendukung keganasan. Tapi kalau satu wilayah di Osaka ke Hiroshima ditakluki oleh orang lain, apakah sudah harap orang-orang di Osaka dan Hiroshima itu hanya berdiam diri? Itu satu saya sebut. Tentunya dia bantah. Itu yang berlaku kepada Palestin. Keduanya saya kata, bom yang dilampar di Gaza itu sekarang ini jauh melebihi kesan bom di Hiroshima. Jadi saya kata saudara sebagai pemimpin Jepun tentunya merasakan ya, sampai sekarang apa yang berlaku di Hiroshima. Jadi harus juga merasakan. Jadi dia jawab dengan tegas bahawa dia masih menyokong supaya dihentikan serangan dan supaya ditambah peruntukan kemanusiaan. Hubungan dengan pemimpin negara membantu. Umpamanya bila saya jumpa Presiden Abdul Fattah Sisi, perbincangan ya juga 4 mata, kerana selalu pemimpin kalau bicara cara dengan kumpulan yang ramai itu mereka tentu tidak senang kalau kita beri teguran atau rayuan yang berbeda dengan dasar negara mereka. Dalam pertemuan itu saya terkesan dengan pertemuan itu dan sentimennya sangat baik. Dan saya minta supaya diberikan keutamaan kalau ada bantuan kemanusiaan dari Malaysia. Dan alhamdulillah dia pegang berjanji. Malaysia dan pesawat kita yang sampai itu di antara yang paling cepat diberi layanan dan dapat menyeberang sempadan. Sebab itu saya katakan hubungan dua hal itu perlu ditingkatkan.